strength. Nehemiah vale sefulu. Oli leri lo malo sila. Now sila pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, I never lost my grace. I don't mind if I'm lonely. Ooh, I don't mind only only God to do. Receive me out. Sofa Yesu. Amen. Amen, amen. Ya ole. Pese whawheroa ina le tātou porkalama. Ia ili ne aso. Ia mai le tō whine ia whina po le pāsa le tātou porkalama. Ia e whawheroa ia tuaima amata i nai le tātou porkalama le Jesus is the answer. Ia ili ne whiawhi. Ia e momua ia e whaamali atu ono le tuaile titi o le tātou porkalama. Ia on ua tuaile titi mai ana temi manawa ia o tuai mai ia e paul mea viele tua ia o le ua tātou wheloa i ne whiawhi ia ilunga o tātou porkalama
Ia mua la ona avele vi inga ma le whaftai i le atua. Ia ona o le neia puno tā ua ua tātou maua le neia fiafi. Ia tātou te wheiloa i ai ma whaatalofa i lunga o tātou por kalama. Whaftai i le atua i le ola ma le marosi o lo maua pēa i le aso ma le aso. Ia i le ngata i lea, ia o le avanoa tā ua o mwhai pēa o na tātou mua tātou te wheiloa i ai. Ia i lunga o por kalama. Ia whapena o na tātou whaalongolongo i le upo le alii. Ia i lunga o tātou por kalama pēo na masani ai. Ia au te whawhetai e la ma avera ubi inga i le atua. Ia ono olo na anga lei malo na lofa i mesi sili wa ia whaia mo i tātou. E ala i le ora, e ala i le maalosi, e le ngata i lea ia o tele o whamanuianga le atua o whamanui e tono lo tātou a inga o lea ia fo i elewi inga ma le whaptai i le atua. Ia whaptai fo i le atua ia ua tātou wheilua. Amen. Ia ua pai fo isina umi le titi o na tātou wana. Ia o le vai aso le ia umi le vai aso ia tari tonu ia pei au la stofi le masaninga e ato e tātou polkalama i la stofi. Ia peua fai asinga umi kako maruru whakwa o i le aso e kako polkalama. Ia pauli me ia whafkai le kua ia o loo manuia mea uma. O loo solo leifo i mea uma. Ia au lea ia ave alvi inga mal whaftai le tua. Ia au le nea fiafi ia whatalo whatu le tātou polkalama. O le Jesus is the answer le nea fiafi ia te o tou. Ia le ngata i sunga i whawhenga inga mo lātou whale tua. E le ngata i lea whapea i au sina si o tātou atunuu. I le nea fiafi e whaatalo whatu ai le polkalama ia te o tou. Whaftai la o tou no tāpua i le ngata i leo la o tou no talo. E le ngata i leo le upo le alii o lo whapena o lo la unga ina pea i le aso. Le asa ma le asa ia awa le ola wha le anganga o na tangata. Lea ia whaatalo whatu ai le polkalama Jesus is the answer. Ia i sunga i whawhengainga, whioi o tala lei, ia i le ne fiafi lunga o tātou polkalama. Ia ele ngāta i lea, ia o ao sina si o tātou atunuu ni o si o tātou tamama tina mātutua. Ia o lo o mawale awanua tātou te mafuta i lunga o tātou polkalama. O lea ia i whaatalofa atu ai le polkalama i le ne fiafi. Ia te o tou. Ia le ngata i lea ia e whatalofa tu fo i wō pa anga o si tātou polkalama. Le ngata i leo a inga o lo masani o na tātou maputa i lunga o tātou polkalama. Ia whatalofa ma whamanui atu le atua i le nea fiafi. Ia te o tou. Whatai le atua ia ua tari tonu o lo o maua uma o tou le malosi ma le ola mai le atua. Ia whaftai e ila i le atua ia i le nea fiafi. Ia o le nei fwoi a fiafi ia tari tono tātou polkalama ia i le umilis tātou polkalama. Amen. Ia ono nisi fwoi fuanga ia le nea fiafi. Ia pēa uma tātou polkalama. Ia matai fwoi na sauni ia. Awa fwoi le whai malangatu ia i nisi fwoi asia a inga ia i le aso atai au le vawe au. O lea ia hafo i whasisila tu fo ia i le isi tātou polkalama i le vai aso nei na le stofi a le na o nei a le whai tātou polkalama. Ia au le asto na ima le sa ia o le le isi tātou polkalama o na nisi fo o fuanga o lau te whai malanga toi ma le tina o lainga. O le a laile o le a le tau nu o isi tātou polkalama i le asto na i. Ia peo na masani ia ma le sa. Amen. Ia o le ia whaptai le atua ia i le neiwa yaso. Amen.
Fai mai ngu me whang wai. Ia, ea me vai aso. Ea me lo vai aso. Ia, tonu ia, mana ia le mātou, mana ia le nei vai aso. E ui ia ina a whea le nei, nei fo a inga i le malanga le maniuma le uti. Ia a o tangata ke visi ano ia e mau ar fia ma le oli, le ngate leo le wha ama whananga o le atua. Ia te au ia mai sisi o to lua, ono wala au pa ia o le atua. Ia si ona tina, ia pio le lisile awala o le ale tau nu e tatou pokalama. Ia lasto na ima le sa. Ia ona ma te whai malanga tu maltina o le ainga. Ia whai nisi fo i fuanga wha le ainga. Ia ona tue ma fo i mai la ia. Ia ona tue wha waule o tatou pokalama ia i le vai asfau. Ia ai talo atu le tatou ainga o tatou wou pa anga lungo tatou pokalama. Ia mana tua mai le nei ainga i la o tau talo. Ona ua whapena fo i ua a whele nei ainga i le mariuma le uti. Ia i le nei fo i vai tau. Ia o maua le mawhanwhana o le loto ono o le atua. Ia ai whaptai i le atua. Ia o tatou maua pele ola ma le malosi. Amen. Ia ai other than that, ia o le vai aso ia le lei al vai aso matango fiel nei vai aso i fe au manga renga. Ia pe al me masani ia o le alu ai i ngā ruenga. Ia saurufane. Fai ngai mea la iki, fai kautu sipa ia. Ia mtulanga fa pena. Ia au se tātou folfolanga na oi. Wangalo ia te. Ia a vea nei teimi ia o te whaatarofa tua i siu ta maa wha lea nganga. Ia le ngā te lea tina wha lea nganga. Ia le sunga ia i se take. Wase leis i se take. Ia mai se whare tua ia baa. Ia whaptai i lea tua i lo na lofamla ngā lei. Ia i lo na wha malo longa ia te oile. Tina ia pul whare tua. Ia i le malosi. Le ngā te lea. Whaptai i lea tua o loo. Whapena ana. Whaatasi atu pēr lea tua ia te olua. Talo fo i lea tua ia na ia. Whapena ona tului atu le malosi. Ia te olua na i umatua wha lea nganga. Ia nei taimi ia e whaatalo whatua i Paul Kalamo Jesus is the answer. Ia te olua i le nea fiafi. Ia na i umatua wha lea nganga. Amen. Ia le ngata i lea whapea le pāso le tātou Paul Kalama. Jo fine ia fina i le nea fiafi. Malo fina ia o misia tua oe ia le whaangalo a oe lungo le tātou Paul Kalama. Ia ngā oe a ia o le pāso le tātou pokalama. Ia e tau fo i lana. Whaataro whātu. Ia le tōwhine wao. Lisi o le tātou. Tōwhine o le pāso le tātou pokalama. Ia te talo amo le tātou pokalama ia so uma. O lea ia e whaataro whātu i pokalama le pāso. Ia i le nea fiafi. Ia peo no whai a tatono o le tātou pokalama nea fiafi. Ia ele umi tātou pokalama. Ia peo no whai atu ia tātou te whaalango i le anganga pa i o le atua. Amen. Tātou whaalango i le anganga pa i o le atua. Ia. O le rapa i atua ala o se apu. Whamtalanga le o le tala lea ia ma luatua ia ma le tātou whaasoa le ne fiafi. Laso lufu tot laso ni laso lua ia tari tonu o tau mata i fo i lungo te penga whainangi nisi fo i o
o au whaorainga ua whapena ua lato whapea o le a saule si tianga i le aso se tema lufu tolu which is so le aso lua linke le whakake ngi me aso ngi ngā umaka maka ila ia i le video ngapu pese lako group chat whainga lea ngā umaka maka le leia ia i le video makua i karikongu umaka ngaka ngi o ka ngaka ke usiano ia o le saurisi kianga i le aso lua ngā ora ia le po wa whaile lako wa whaakaskasi umala ka ngaka ngi owa male he owa male se lau e ka ngaka sei kongo ka mai group chat lea ia o whakarikali lor ke mi kaili su lua o whakarikali ke me kaili sulua. E whai mai e kālo sulua. Sauro marsi kianga. Ia. Maka la ia. O mawara ua edit ka ngaka le video. Ua kipi lo le video Ua kipi lo le video. Kipi konga ke mi le kaili sulua. Nganga kā sulua. Leise mea kupu. Ngā whai aku lea ia le mea uli lea po se Afrika pe o ngā ia po se kai e po se lido le vaenga ia. Le whai aku mai give some time, it's gonna happen. Ia ngā umala i, ngā uma leia le se mea ngā kupu. Ngā winga le la wanga whakarikaringa. E le ima se mea ngā kupu. O le mea lai whaangoa o peira wa kele video waka vaai wa kele nga make ka ngaka wale ulala i ka ngaka ngeinga whaile mea a pewa ulala pewa maka ngaka i le sikianga kele o video waka vaai i o lisi kenge o whailang kala mai o le la alu fafo i lepu si whanongolongo mai le neipa. O le usau si kianga. Amen. Kusa wa pewa whaima mea ula. Amen. Pewa whaima mea ula o ka ngakanga i le mea lea kalu i le mea renga. Le mea la ufa ora inga ia ma ka ngakanga inga ufa mea o le saule si kianga. Ke ofo. O ke ofo male aho. Male le saul kuspa ia le ama sisi ai loa saul ke me e fio mai Yesu. Nga ole akua. Nga ole akua e loa ke me sauile e saul si kianga. Amen. Ale ua onge ka ngaka whapea ua. Wafo. Whai mei le mori mau ole aho. Ke ilu pole apos aposkolo le mea uri. Whai mei ngā laku le vision na le akua ia ngā iam whailoa ku ia ngā ia ole saule la saule si kianga i le aso se tema lufu tolu. Ia aile se men tupu. E peila e aho. O avea mea ia. Ma mea pe ua akili ngā ulangia e ka ngaka. Le aho. Le aso le aso e fio ma Yesu. Ma le aso si kianga. Wa kele le mau video mau ka ngaka pe ua. Whai ma mea ula. Kuson menge e kaunga kako whai keke iai. Kaunga kako whai keke awa e aho. E le ulangia le akua. E le ulangia le akua. Ai, ke lea singa whaangonga onga kūranga wapenga o ngai whai ai mese haka koungi le whai e ka kou ka whaorainga. Le ua
whaingi mea whapea. Ana sau kuspa ia. E o ai a Yesu ma angelu le langi le ilo. Al pisili. Fe meile whaevanga ka ilopo le ka ungo le meo. Fe mai walu aku le akua. Whailo aku ianga ia. Longo winga. A whapeo walu aku le le akua e whailo aku ianga ia. Longo winga o sili aku nga ia Yesu. Mwai ere o ai le akali i o le alo pele o le atua na te le ilo. Mai le whapea huila a whailo alo e le atua ia Yesu nga sau leo Yesu koe whailo. Sau leo le atua whailo aku ngaka. No. It don't happen like that. Once it happen, it happen. Ele whaile akua i a Yesu. Nga koe sau leo le akua koe whailo me ngaka. No. Ele whapea nga. A peo le mea ngā utele na whaangongoa i ala ka loko hoi ngā leo poua. Kau sau e male mea ngā lupo ka wika. Ua koe ka uwalea le tino Yesu tangata. O tā ua tangata kerisiano. So lea ia tātou Samoa ia. Ia awani tupu nā mea ia tātou. Tātou tō angai whai tau tuspa i ea matari tonu mea le sau tuspa i. Amen. Ia au tari tonu. Ia o la tātou olo le upa malosi ne fiafi. Ia ele te le ho se upa malosi. Se upo e wha malosi a tātou ne fiafi. Ia wā tātou savalinga. Ia male atua. Ia le ngate le ia wha malosi ho i o tātou ola wha le nganga. Ina ia tātou tu maupe i le atua ma whaile le ngā luenga le tua ma le whaatua. Amen. Ia o te tonu la, ia o le a tātou o mumona tātou tuswhai tau. O le te tuswhai tau le ne fiafi. Moa mai le ke nese. Amen. Moa mai le ke nese ono, pai upo e suma tolu se ia o suma le ono. Amen. E te tonu o tau sila fia umatala, le la tātou tala noa sko ingo noa. Amen. Ia ke nese ono, pai upo e suma tolu se ia o suma le ono. La ufai tawina suma tolu. Ua fetala i atu le atua i anoa. Ua o mai i o uluma le i unga o tangata uma. Awa ua tumu le lalo langi i sawa. Ona o i lātou. Whau te fo. O a ulava. O te whau matia i lātou a toa ma le lalo langi. Sun malwha. Ia e whaia se waa mo oe. I le la au o le kofa. Amen. E te whaia ni ana i le waa. E te puluti ai foi i le liu ma le tua i pulu. Amen. Suma lima. Ia whaapea foi ona e whaia. E toru se lau o ku pizza o le umi lea o le waa. E lima ngā fulu o ku pizza lona lau tele. E toru ngā fulu o ku pizza foi i lona mawalunga. Suma le ono. E te whaia se wha malama i le waa. O le ku pizza foi e te whau. E te whau maina o e te wha umaina i lunga. E te whaia foi se whai te toa. O le waa i lona i tū. E te whaia ni ona fo ngā waa. O le au pito i lalo. Malona lua, malona tolu. Amen. Yeah. Genesis 6 verse 13 to 16. 13 says, So God said to Noah, I have decided to destroy all the living creatures, for they have filled the earth with violence. Yes, I will
wipe them all out along with the earth. 14. Build a large boat from cypress wood and waterproof it with tar, inside and out. Then contract deck and stall throughout its interior. 15. Make the boat 450 feet long, 75 feet wide, and 45 feet high. 16. Leave an 18 inches opening below the roof all the way around the boat. Put the door on the side and build 3 decks inside the boat, lower, middle, and upper. Amen. Yeah. Ole. O tātou sila fia tala ia noa a. Ia. O noa ia. O sa alofangia e le atua. Amen. Sa alofangia e le atua ia noa. Sa whewa i manoa. A le aina ua anga sala le laulang. Ua anga sala tangata. Sa nga o noa tangata na ho. Na le lei iluma o le atua. Amen. Ia. Ina ua. Ba ai atu le whanau le atua. Ua au le leia fa fini o tangata. Ia o lea nano. Nano nofo ai ma fa fini. Ma ua whanga whanau. Ma ua tele i ma le anga sala. Ia o lea lana ita i lo le atua. Ua sala mō le atua. Ona o le tuina naunga ma le anga sala ua iei le larolangi lwai taimi lea. Ia o noa la ma le atua. Sa whiwai. Sa whiwai i noa ma le atua. Lunga lau lele. Ngai whai mai kene se ono whai upo e waru. Ma le iwa. Whai mai. A ono ua alofangia o ia e le ali. O le tala le nei i anoa. O noa o le tangata a mio tonu. Ia ma le sao i e tupulanga ma ia. Sa la whiwai ma le atua. Ma noa. Whai mai. But Noah found favor with the Lord. Amen. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked faithful with God. Longo wingo, le kaimi lea nga o Noah, nga o Noah sa whapena sa fo. Sa mi o tonu ilu mo le atua. Amen. Ia ale taimi hona. O ko akele makua i anga sala le la rangi. Wa alu solo le anga sala. Wa ngai whai mai whai upo mua. Mai ua o ina a mata o na wha tele ina o tangata i le whonga ele ele. Ma ua whanau ina ai e la tau o a whawhine. O na wa ai le o a tali o le atua. I a whawhine o tangata. Ua la le lava i la tau. Ona whai a wā ai leo i la tau i whawhine uma. Ua la tau loto i ai. Ona whetala i ai lea o lea lii. E le whaavavau ona whinau lo ua nganga. Ma tangata a wā ua na o tangata i la tau. A o la tau aso e se lau ma le lua fulu o tau sanga ia. Amen. Ua ti ngā le whina ngalo le atua ona ua foi. Ua sawa le alu o le anga sala. I le taimi lea. Nā lai whai mai i lo le atua. Whai mai le atua. E le whaavavau lo ua nganga ma tangata. A wā ua nao
o tangata i lātou. Amen. Rongo winga, o ka kounga o nkangaka, ngā se efu ma se palapala, i luma o lea kua. Amen. Kusala le kaimi lea, ua, karikongo aua, ua le fia lea tua, ua sala mō lea tua. Ua sala mō lea tua ona ua mawa e le tele o le angasala, i le taimi lea. E taitu tusa la le taimi lea, ma le vai tau lea ua tātou iai. Amen. O le vai tau lea ua tātou iai le olanga ni, ua tātou iai le vai tau le taimi o noa. Ua tele le angasala. Ua makua i sawa le alu le angasala le mele ua iai. Amen. O te tari tonu foi. O te tari tonu e fia lolo le taimi o noa. I le angasala sa i le taimi lea, i le vai tau le nei ua tātou iai. O le vai tau le nei ua tātou iai, ua le longa se angasala ua. Makua i kele au mea fo ingani sa le whaalia ua makanga. Nga whaali mai lungo kiwi ke le fongi o mea uma. Ua whaali mai a. Mo le koe ise me koe lilo. O le sawa ngā ma le mata ngā ma le angasala le ua iei tātou le vai taimi nei. Le ua tupu le vai taimi nei. Amen. Le ala ufai mai le tua i anoa. Peta lai le tua i anoa. Ua o mai lau. Ua o mai lau ti ngā whai mai ua o mai whai mai ua o mai i o uluma. Le unga o tangata uma. A wā ua tumu le lalo langi. I sa wā ona o i lātou. Whaauta. O a ulava o te whaaumatia i lātou a toa ma le lalo langi. Lea ua whai lea tua. O le whai lea tua i a noa. Ua whai lea tua i a noa. Whai mai, ua o i o luma le i unga o tangata uma. A wā ua tumu le lalo langi le. Sa wā ona o i lātou. Whaauta. O a ulava o te whaaumatia i lātou. A toa ma le lalo langi. Le ua tau mai i. Ua o i luma o le atua. Le sa wā. Ma le tele o le angasala tangata i teimina. O te tari tonu foila. O le teimini. Ua o i luma o le atua. Le tele o le angasala ma le. Whainga tāle ua i tātou le reo ranga i teimini. Amen. O le fesi. E whaafewhea ona. E whaafewhea ona. Ona sefe mai e le atua i a noa. Mai i tangata nei. Tangata angasala le ua le ufai mai le tu. O le a ia whaumatia le larolangi. Le ana whai mai e lo le atua. Whai upo surfa. Whai mai. Ia e whaia se waa. Amen. Ia e whaia se waa. Mō oe i le la au o le kofa. Amen. Leo wa whai le tua i anoa. Noa. Ia whai se waa mō oe. Amen. Lea usau lea we ile au tu o le tātou polkalama le tātou whaasoa le nefiafi. He mele au tu. He mai. Whau lo waa. Ua lata mai le aso. Amen. Build your boat. The day draw near. Or the day is near. Ea mai lo waa le taimine. Amen.
Fausia lo wa. Wa ai lo wa. Wa ai pe po ato toa uma tino lo wa. Amen. O leo wa uma o na whaamatala e lea tua ma wha e loa e lea tua. Ia no. Amen. Le ti ngā male mawhatia. Ona o anga sara o tangata mali sa wā. Lea lai whai e loa lea tua ia no. No. Whau se waa mo oe. Amen. Whau se waa mo oe. Amen. Lea la usau ima le ua maua ima le au tua o tātou pa malos. Amen. Build your boat. The day and draw near. Whau lau wa. Whau sia lau wa. Ua lata mai le aso. Amen. Ua te tau o na whau lau tātou wa. Whau lau wa mo oe mo lau ainga. Aisea. Ua lata mai le taimi. Ua lata mai le taimi. Amen. O le taimi ne ua tātou iai le taimi o noa. Amen. Tele tangata ua whaatelinga tutuli i le upo le tua taimi nei. Tele e ua le tue matau i le tua. Ua fia lava e whai le angsala. Ua tele fo ima sawa le wha maoni o le lalolangi i le tua. Amen. Ua tumu le lalolangi nei i le angsala e pei lava o taimi o noa. Le tatou a inga i le ne fiafi. Whai mai le tua i anoa. Noa, whau le waa mo e. A wā o le a o tu ina atu le lolo ina ia tafi e sea o mai le angsala o le lalolangi. Le tatou a inga i le ne fiafi. Whau lau waa o latalata mai le aso e sau ai le atali o le tangata. Pei o le taimi o noa sa le usita i tangata. Sa la tau le talia le tala i atu o noa e o mai e whau le waa. O le a awina mai e le tua le lolo e whau matia i le lalolangi. Ai pangale. Wo o mai le lolo. Ua tue tangi, maalanga, mosina wanoa. Petai. Ua tuai. Amen. E fiu wa si whai fe au e la unga atu le upu. Pe ono whai atu. O le taimini. Le ua tatu iei pe o le taimi noa. Fiu noa e wha loa atu tangata o mai. O mai e. Whau le wa o lata mai le taimi. Ai le aia. E ula. Wha pe ua wa lea sko ingo. Pe mai e whau le wa e whau. O wa o mai whau. E laka sami e pau le wa e whau lungo le maunga. Kai pei fo i lale wai kai mingi. Kele anga kako aku. Kele anga la unga mai le upo le tua kako ke karinga kukuli le upo. E folo atu pea mo wha amalosi atu le upo le tua. Ina ia suia lo o langa ono ua lata mai le taimi o le tua. Ai whai au tātou loto. Amen. Ai kei loa o ere kai mire. Ngau kako i loa re kala. Whe mai le kaimi ngā sau ele lolo.
Pe mai mo kwa ke. Mo ko I ke I kangaka. Uso lisi kangaka I o lai fai langa pai pikiu. Lisi kangaka o lai fai le paki le fali. O isi kangaka lai kaa le papia. O isi kangaka lai mo kwa I fai ar ko inga ngau. Ai ke I le oso mai le lolo o. Ewa ai ua fiu. Fiu e ka mo e solo ai kuli e kwa le vai. Pai mai ua koe ka ngisi ma koe awe aku ia ngoa. Li, kuai. Amen. Le alaina e te taua ia te oe te ngata keusiano. Maha o te ngata keusiano. Fau waa. Fau la waa. Wa ai lo waa po wa ato toa uma mea o la waa. Amen. Fau la waa. O le ale waa le. Lo tangata. Fau lo tangata mo le li. Fau lo tangata e sa uni. Ile taimi o le atua. Ia sau le si tianga ua e sa uni. Aua ne I o tātou pei o tangata. Tangata sa mali le mo I le lolo. Fiu e tā la I atu fina ngalo le atua. Aele aia. Amen. Fia e whaile ko inga ngaunga le oranga. Fia e pāki solo. Fia e ewa solo mo. Ma kwa I whai ale lalo rangi ia. Aele ae kui a kua. I sunga I whawhia ngainga. Ma le au whai ngā ruenga le atua e la unga atu le upu. Fora aku li kara lei ia Yesu ke viso. Wa te tau o na tātou mai e whaulo tātou waa. Wa rata le taimi o le atua. Wa rata le taimi o le sitianga. Wa rata le taimi o le fio mai o Yesu e watu le aupa ia. Aile aia. Pei e mea fua. Amen. Se ngā mako whaarongo mai a ngā kara la afio mai Yesu la afio. Lea la mako kua ko kele o mako whangau. Whangau mai whangau o mako whangau. O ngā e ka la I ngā fio mai. Amen. E whaapea fo I mangako ka ngaka I vai kaimila. E ula sko I ngongoa ma siang whangau. Amen. Ai ane mea tupu. Ua koe kangi aku ma owe wole au ngā. Malemo. Malemo. Ve meile mātai o lusul whāwha I upo e tau fitu. Se o tolu iwa. Whamei. Ai pei o na pō ono. E whaapea foi pe a sau le ata lii o le tangata. Tolu walu. A wā e pei o na whaia I o na pō a o le I o le lolo. Ua lātou a ai mainu. Ua lātou whai awa. Foi ma wha awanga. Ua o lava I le aso na ulu atu ai noa I le waa. Nā le I loa foi e I lātou. Ina se ia o le lolo. Ma ave e sea I lātou uma. E whaapea foi pe a sau. Le atali I o le tangata. Amen. O e saun. Amen. Wa whaulau waa. Wa whaulau waa e te anu e te tonu e whaatari tani le taimi. E a fi o mai eilo na alo pele totas. Amen. Femina lātou a ai ma lātou whinu. Lātou whai a wā ma wha a wanga.
E o ai le ke minga uru fale e inoa I tonu le wa. Sa la tau le iloa. Sa la tau le iloa le te me sa wele lolo. E pengalea. Ua taunu. O le sau o le vai o le lolo. Me makua I malosia. Amen. Makua I malosia le kafe me le sau o le vai. Amen. Ai whaafetai I le atua. Whaafetai I le atua. Ona sa iai ale tangata. Sa talia le fina ngalo le atua. Ma whai le fina ngalo le atua. Ma alofa I le atua. Ma matau I le atua. Le ana whai atu le atua. Noa. Whau le waa. Amen. Ko a li maka ngaka ngā sao me le waa. Amen. Ngare ko a li maka ngaka ngā sao. O le, ko a li ma. Ko a waru. I'm sorry. Ko a waru ka ngaka ngā sao me le waa. Le lolo. Amen. O le to a walu fo I lea. O le to a walu fo I lea ngā a maka le lalo lang fo. New beginning. Amen. Te tau o na whau lo waa. Amen. Whau fo I lo waa. Ma le wha tua tua. O le waa leo te tala noa tuai. Amen. O lo tangata. Whau lo waa. Amen. Amen. Whau lo waa. Whau lo tangata. Whai mai lea tua. Whai mai lea tua. Iano. Whau lo waa. Whao ngā le la au o le kofa. Amen. Le nea fiafi. Whau lo tangata. Amen. Whau lo tangata. I le upo le tua. Amen. O le upo le tua e whau ai lo waa. O le upo le tua e whau ai lo tangata. Amen. Ona whaava noa la I o lo waa. E a whio mai ai le nganga pa I o Yesu. E nofo I to tonu lo waa. Amen. A o la ina Fausia lo waa. Lo tangata I le a whionga pa ia le atua. Ma wha a whio le nganga pa I o Yesu ke wiso I to tonu lo tangata. Po le a le sou o le sami. Po le a le ki munga ma le savili o le aso. Amen. E te malutia lava. I a ao le li I whaolo Yesu ke wiso. Aisea. E fo I ono le whaulo waa. Le whaulo waa I le a whionga pa ia le tua. Whawhanga I lo ola wha le nganga. A waa le au noa ma le tuspa ia. E whau ai lo waa. Ma whau ai lo tangata. E le a whio mai le nganga pa ia Yesu te tonu ia te oi. Amen. Te leo tātou le taimine. E lai whau le waa. Ai ei meo le waa lai pūpū. Aisea. E ia so wale whaikau e kuspa ia. Ia kasilisi ngā mea pō oro waa. Alu la ia. Ia whaikau lo kuspa ia. Ia umanga ia mai di spiko lo waa. Alu wale whaikau e kuspa ia. Ia mama li spiko lo waa. Mea la ngā a o ngā sau mai le aso. Sau mai le sami. Savili mai le aso. Makangi mai le aso. Ngoko lo waa.
Ai sea. E fo I te reo wha mauni whauro wa le a fionga pa I o le atua. Amen. O le tātou te, tau mawhai ia I a tātou pipi I pēa I le atua. Amen. E teimi e o ele vai vai o le tino. E teimi e o ele fi ai. E le teimi e a fo I sau e whalongonga fo I ngale wakale la wā. Ai keilo. A e maka ui le kua ma e fo kua I le kua le whaunga o rowa. E ke le mawhai o nga e kiwa. E ke le kiwa. Fe mai le e peru su tasi fa upo e fitu. Mai o le whaatua tua na Fausia I e noa le waa. Amen. Even though nga wheo hai I ai fo. Ia noa ma le tua. But ngai ai whaatua tua ia noa e whau le waa. E peru su tasi fa upo e fitu. Fe mai. O le whaatua tua na Fausia I e noa le waa. Ina ua mata. A e mata ula. A e fefela. Ina nei arura ua nganga I se oli. Le lepa afi. Le mea olo I eile afi a asa. E te taula ia te oe ona e mata. E te taula ia te oe ona e fia fia. E whauro waa. Ma le whaatua tua. I le upo le tua ma e mata. Amen. Hai mai, o le whaatua tua na Fausia I e noa le waa. Ina ua matau. E ola ai lona a inga. Ina ua haoa o ina e le tua I mea e le I wa aia I ia ona pō. Na ia whaasala ina ai le lalolangi. Ua na maua ai fo I le amio tonu o le amio tonu lea e I le whaatua tua. Amen. Vi ia le tua. Tātou whaatua tua I le atua le whaunga o lo tangata. Whaunga o lo wola whaalea nganga ina ia mausali ma maua lo wola whaalea nganga mo le atua. Amen. Se yoe, ke lea kakounga, kako iai uma I mea le lalolangi. Nga kako whaia uma kui nga ngaunga o le lalolangi. Amen. Nga kako I whaia uma ka ke loa uma. Yes. A ora ka ngaka e alofa I longa ainga. E manga o inga I e sau e ave longa ainga I le akua. Ma whau whaakasi ko waa. Ma le whaatua tua ma le matau I le atua. O le ainga alofa le nā I le atua ma matau I le atua. Amen. O lo matau I le atua e te whaatua tua moni e. Amen. Awa fo ine I o tātou nau e. E tātou te whai mo molo a inga. Au mai mo molo a inga I whaorotanga. Amen. Au mai mo molo a inga I te tono le waa. Amen. E au e te popole I tangata. E ai ale taimi o le atua I tangata. Amen. Ai ia tau mawhai o le tama. Ia au mai lo a inga I le atua. Amen. O nga e alu lo la I e tā la I le fina ngalo le atua. Ma tā la I le tala lei I a Yesu Kiriso. Amen. Au e te popole. E ai le taimi o le atua o le tangata. Ma e au mai a e le atua tangata I te tono le whaotanga. E ta ina I le anganga pa ia loto ma fina ngalo o tangata.
Amen. O lo whātua i le atua e te saua e te tālai. Amen. Le matango fia o Yesu ke viso. E ngā lua e le anganga pa ia le atua i loto mwhina ngalo tangata. Ma e ta ina mai ai le anganga o le atua tangata i te tono le wā. Amen. Whai le atua ia noa, noa. Whau le wā. Whai loa ia noa. Le lau tele ma le la poa ma le maualunga o le wā. E whau e le wā. Nga umana ia whai ia noa. A uma. Tu utonu le wā ko i ngā mangu. Mangu poa ma le mangu whingi. Amen. Au mai ko kongo le wā. Ko i whai le atua, au mai mang ko mea ai ko ui kongo le wā. Wa uma, whai loa e le atua le plan o le whainga o le wā ma mea o le atu te tono le wā ma tūlanga o ma whapena. Ai te loe. Inga ua uma o na whau e le atua le wā. O o whiu e whai kaupo o whea se meo tono tuspa ia. Na tau mai e ngā alu ngoa molonga ainga. Tau mai e ngā alu noa molon to o lua. Maona tali e to tolu ma wā o na tali. E o e su e mai mang. Moa o whiu e sa ide le se mea. Tusa o lewa uma o na tu e le tua le plan o le mea le a whai a noa. God gave Noah the assignment. Amen. But the part of that assignment, Noah didn't have a power to do it. It was God. Kusai pau ale mea noa ngā whai o le whaunga o le wā. O ma ngā whau o le wā. O e mangkua le ngā whai le tua ia noa. Au mai ma manu. Manu vai wha. Manu whetolofi. Manu whele lei le langi. Poa, whawhinge. Au mai konga le wā. Awa o whiu resu. Pe eise mea o le kuspa ia. Whaasa au mai a o whiu e sue. Ngā o noa ma lonta o lua ma mauna tali ma taito o lua ona te. Io e sue me uma mani. Ai te ro. Na awina mai ai le tua mani. Na awina mai ai le tua manu e mai tonu le wā. Ele ka ilo iei ka peunga o whai aku ke wo sise. Au te loa o le atua na awinga o mamaya mangu e solo mai o mai konga le wā. Amen. Kuso lewa umanga ko e le atua ia noa le plan. Whau le wā. Nisi mei tua atu, awa te pole, au tue. Kai whape ngāla le kako o ranga te miringi. Tofu a tātou ma le wala awina o wala awina e le atua tātou. Paulo o le tātou ngā luenga e whai. O le whai o le ngalu, o le whai o le whina ngalo o le atua o le mea wa umantu ina atu ia te oe. Le mea lofa o le atua na tu ina atu ia te oe te ngalue ai. Ia e whai a ma le wha maoni. Whai a ma le wha tua. Whai a ma le matau i le atua. O na ngalua lea i o le atua e whātau nuu nisi mea. Ua umana whailoa atu ia te oe. Amen. E o fwela i tono o tātou e kālesia. Se peto o tele, peto la hiti. Whau pel tātou wā. E le onge tangata le atua.
E a wina mai ai le tua tangata. Pe i fo ia si mātou e kālesia, e le se e kālesia tele, to tele. A o ngā lua le nganga pa ia le ngā lua i te tonu si o mātou fo i maptanga. Mātou e kālesia. Si o mātou fai fe a uma le mātou tina. E mawa e le ngā lua le nganga pa ia o le atua i te tonu si o mātou e kālesia. Fau fa atasi le vaa. To te tuli fa atasi. Fe tā ngisi fa atasi. Ta talo fa atasi. Fia fa atasi. Ai e a wina mai ai le tua tangata. Fau le vaa. Fau o tātou vaa. Fau fa atasi lo tātou vaa. Amen. Aua le tātou te vaa ai le to tele. Pe to la hiti. Amen. Wa to tele o isi e kangaka. Pe ye fia e o i loko o lako kele. Pe ye fia e o i loko fo inga e lako kele. Ele le anga. Ele le anga lo alu le loko pe ko kele alu pe loko. Alo ke fai aku. Because mostly some of people e fa penga. E fia e o i loko lako kele ko kele kangaka. Ai a o i loko fo inga le kau ringa ngaka. Pe ye pouring fo inga le ia la ko. Ai kero. O le kangaka e maua le loko fia vivi i le akua. Fia vivi i le akua ma fia whaalongolongo le upo le akua. It doesn't matter ia ke oe pe ko kele pe la ikili pe ko la ikili loko e ke alua. Fau whaatasi lo tātou wā. Amen. Ua lata le taimi. E le lei ale sau o le si tianga ma a fio mai o le ali whaora. O le kako i ko kongo le wā. Awange i a fio mai le atua pe tātou te sau le si tianga ala tātou ti whafo ma le wā. Amen. Because one God shut the door, you don't have no more chance to get in. Amen. E o olo na sau le wala au le atua i ate oe, pe sau fo le si tianga. Ai olo e fafo mai maliwa. E re to e mau aso wawanoa. Pe e ke alu fo i kunga mau. A lai kei fafo. Lai kei fafo ki fie e whaia fie fianga o le nei laulang. Ai kupus wa le kongu i ake oe. E re koe eiso wawango i kunga mau. E le koe mau aso wawanoa i tunga mau. Pe ona o whai atu. E pūlea oe i longo langa. Do whatever you want. It's your life and it's your choice. Not my life, not my choice. I have my own life, I have my own choice. But as a friend that loves you and cares about you, is trying to pull you away. I mea o le lalolangi e le isea o ngā. Ai te sau e avelo wola mo le tua. Te sau e te vivi i mo le tua. E te sau e talia oe, talia le fina, talia Yesu ke viso. E avea mo wali i mo whaora. Manu o ro o ma maua e le malosi. Manu e le o ma mao le waa mai ia te oe. Manu e le tapungi ina e le tua le waa. O ro o maua pelo wa wanoa. Peo no whai atu. E alu peo no whai atu. E o whai le taimi sa o iai fie mea o leo langa. Alu au o pasi au. It won't make you satisfied forever. No. Amen. E o whai ngā le tua.
E te sau fo i ave lo wola i le tua awane i whaapea, e le tupu popo ngā i a te oe. No, e tupu popo ngā i a te oe. E o mai a popo ngā leo langa, e o mai a whainga tā o leo langa. A longa e se senga. O le tua, o lo sau e ave lo wola mo Yesu. E te mau e le loto sa o loto. Ah. O lo wola au na i le tua e te loa ai te e, ma e te loa ai, ma e te mau e le loto a whaatua tua i le tua. E fiso soani i le tua i a te oe. Amen. Se le lei a le tātou, e le lei a lou ti ngā i ngā ruenga le tua. Ah, ma tupu mai a whaapita uli leo langa, a nai te iai ai te tonu le wā. E te sao leo lai whaapapau. Ngai lo fia fia i mea le laurangi. Ma whaia le fia fianga o le laurangi ma e fia fia. Ah, ai o kei me kupo si wha lau lawe ia oi. Ai ke hi ule maa ia. Se oti. You don't want that. Amen. Whaula wa. Whaula wa. Whaula wa le upu. Le upu le tua. O le ale wa le lo tangata. Whaula tangata i le upu le tua. Amen. A maa nosi lo whaitau ma lo su e pe le upu le tua. O le maa losi fo ili nā lo wa. Amen. O le kofa lea o lo wa. We mai le tua i anō. Whaulo wa ai le la au le kofa. Nea. This is your gopher. For your life to build your boat. Nea. Fionga pa ia le tua. O na whaawa noa la i o lo loto. Whaawa noa lo tangata. E a fio i lea nganga pa i o le tua. I tu tonu i a te oe. Po le ala le taimi e sou e le sami. Po le a fo i le taimi e maa losi e le sau o sa vili. O ki munga. O le aso ma le aso ma le aso. E le mawhai o na ngoto lo wa. Aisia, a fo i o lo o iaile a o le atua i a te oe. O lo o iaile a nganga pa i o Yesu ke wiso i te tonu i a te oe. Amen. Whaulo wa. Amen. Wha maoni le atua. A whai o le nai te whafo mai malewa. This is the time for you to come in the boat. How? Accept Jesus in your heart and live for Jesus. Amen. And have faith for Jesus. Amen. E leo se mele lei e sa si tianga ai. Ave umalo a inga na o oe a nai tere o mawale. E leo se mele lei. O le kaimingi. Kusa o le whaasa o loko a kako mawhauwhau. E le o ango a kako mawhauwhau le upo le tua. E le o ango a kako mawhauwhau ka ki o mai e ave o kako ora i le ali. E le o ango e kaimingi. So if you sit there right now, watching this right now, are you ready? Amen. Are you ready? Because I'm telling you, when the flood it happened and you're outside the boat, you're gonna be drowned. You don't have no chance to get in the boat no more. No more chance. Amen. Peono fai atu. Yes. Kele yo me fianga me manga yo leo langa ngi. Tala man mo.
Tele i o me mana na o i o tātou tangata. Ai a tia waia. E sili e lo usau e avelo uola i le tua. E sili e ona usau e faulo waa. Molo a inga. Ina ia saule lolo. A olo o mātou i te tono o le mātou waa. E le lei ale sau si tianga o le atua. Sau si tianga le atua pio ma Yesu. O lo o mātou te tonu i le waa malo. To o lua malo ua fine. Amen. E sili e la ia te a ona upi alu le ola e wha avavau. Le ola e wha avavau. I ngua tari saoa. E le eima sesi o tātou e mawhaia se o. E le eima sesi o tātou e mawhaia le bebela o se o. Nobody. Nobody. You cannot handle the heat. Amen. We cannot handle the heat of the hell. You don't want to go there. Because e iu lolo anganga i le se oli. E ke le mawhai o nga e sola. E le lei pea whaapea o nga kasi laso. E le lei fo i pea whaapea nga singa i kūrā. E ke iai ko kongu le vevela. E le lei fo i pea whaapea nga le ngai se kongi. Nope. E wha vavau. E wha vavau. Amen. E wha vavau wha mole mole. E ke fiu e ke kamwhai e ke wha vavau i ko kongo le vevela. E ke wha alongo inga o mau 6 cents i kongo le afi. Le ki ngā ma le maku i kui o le vevela. You gonna feel it. So whela le me sili ia te oi. E sili ia te oi lo sau e avelo ora i le atua. Talia Yesu. Ma e ngalue mo le atua. Ma whaia le fina ngalo le atua. E te sao ai le ola e whaavavau. Pe sili ia te oi lo fia pea. E whai fianga o leo langa. Whai mea māta ngā o leo langa. Ai te alu ai le se oli e whaavavau. Amen. Pe ona o whaia, tu te taimi nei. O leo tātou iai pe o le taimi na i noa. Piu asko ingo noa e ka lai aku le upu, malaunga aku le upu. Ai le aia. Pe kako ke ula, pe kako ke aka. Kai au li siaso. Wha mangalo kai hau. Kai au li siaso. Wha yaso le li. Ai le ke ia le pā me o le vai ia. Me mai le ke ia le papunga me o vai lalo papa. Sau vai lunga le langi. Oso mai lunga o maunga vai. Fiu e alo e le mawhai maua. E kai wha pe ngāna le kai mea fiu mai le anganga o le tua. Ma watu le au. Sauru si tianga. Ke fiu e koe kangi au e. Le koe iso wa mangoa. Le koe mauso wa mangoa. Au le kai mini. Le maua lo tātou wa mangoa. Le maua lo tātou wa mangoa. Aua te mawhau le loto ma le te leo le angasala na e te iai. Aua e te manatu ai. Aua ne e whapea e le o se mele leise wa ai me un tangata ia te oe. O oe o se tangata e kele o me se kele o angasala. E ke sau e anu praise the Lord ma avero. Aua ke popole.
Po le a le makanga o le anga sala sa e whaia. Po le a le loloto le anga sala sa e whaia. Aua te popole e talia o e le tua. Amen. E fia ona oli a ngelu le langi. Ina ua e sau e avelo wola ma e talia Yesu ke viso. E avea mo wali I mo whaora. Amen. E o whaia te le o e a fwoi. O leo langa ko kele kaka e loa. Wa o stangata ka kaumafa ka paa. Kauma ai pia. Ka a solo leo langa. Palau vale solo. A mio maka ngā. Ai kino. Sale avea mea ngā. Ma mea ngā usawe avero ora mo le li. Sa o ka alo fo inu mo le li. E o le ngalwe ngā le kua waho o ino ka alo. Ai kino. Ngā alofa le tua ia tia. Na tu wapa noa mai a le tua ia tia. O te whawhetai I le tua. O lewa usawe au mairo ora. Ma ua o toi sala mō. Ma toi ofo I natulo o tangata I le tua. Aile I o mai li to sao le tua ia tia. Amen. O le vi inga mawarunga na I le tua. A whaifo ila e nisi o tātou o lo o ngā lulue le ngā luenga le tua. O le afo I se tofi o le ngā luenga le tua na ia te oe. Ia e wha maoni ei. Ia e wha maoni ei manu. E le ipa mai li to sao le tua ia te oe. Pe ono o whai atu. O te whaafetai ma vi ia e lo loto I le tua. Ona ua suia lo uoranga. Ma ave lo uora I le tua. Aele I o mai li to sao le tua ia te au. Ona sa o te alo I luma o le tua. Sa o ulangia le tua. Ai o te whaafetai le tua. Na tu uawa noa mai a le tua ia te au. Ora u whaafetai mo lo umori maule I lungo tātou pokalama. Amen. Wa sa o ngā lue le ngā luenga. Sa o wale whaile ngā luenga le tua. Sa o auna le ngā luenga le tua. Au te li wha maoni ei. Au te li wha maoni ei. O ngā le sko ngā I o le sa au. Alu au le sengi o le kalisia. O ngā le sko ngā I pāki le swa lele. E alu whaile wha mangkunga. E alu kufa wha mangkunga le kua. Kala mani mo. Le moni maule anganga pa I o le tua. Au te whawhetai I le tua. Ma avera uwi inga I le tua. Ona leo o te talia I le tua lo nei tangata. Te whawhetai I le tua le awa noa sa ia tu upea mai a tia. Ina ia o sau. E tue ofo I natu lo ora I le tua. Mena. Po le ale lo roto le angasala. Po le ale mata ngā. Le angasala sa e whaia. O ro tatala mai a ao le tua I a te oe. A mawhai na whai e le tua I a te a. Ma suia lo uoranga. E mawhai fo eo na whai e le tua I a te oe. Amen. Aua ne ia vea mea mata ngā le angasala sa e whaia. Ma me pungi ti ai lo tangata e te sau e te sala mō. Ma toi o fo I natu lo uora I le tua. Amen. Aua ne ia vea. You need to be in the boat. E te tau o na tātou iai tono le wā. E te tau foi o na whau lo wā. Manu. O lo o maua pēlo tātou awa noa. Awane o tātou whataitari. Don't wait. Because tomorrow will never promise. Amen. A whai e te mata mai le nea fiafi. Whaapa noa le nea fiafi te tala ilo loto I le tua. Tuli vai I le tua.
talo atu i le atua lea li ie o le au sauni faulo wa. O le au sauni tu ina atu lo uola. O anga sala ma mese se sa o whaia tu ina atu i o au. Wha maa ngalo lo au auna. Ai a fio mai o Yesu ke viso. E whai mo o li i mo o whaora. Ara au sauni e faulo wa. E ala i lo a fionga pa ia. E whawina i lo uolanga. E whawina i lo tangata. E whawina i lo ainga. I lo upu. Ina ia mātou malo losi. Ma mātou tū mau pēa mo oele li ie. Amen. O le taimin nei. E le toi tau lia ni o e whainga le tantu te oe. Po ai le kalisia, po ai karikongunga. That's not important no more. What's important right now is you to bring yourself and your family to Jesus and accept Jesus in your heart and live for Jesus and have faith in Jesus. Because o na o Yesu e tātou te maua i le whaolatanga. O na o Yesu e tātou te sawa i le ola i whaamavau. Amen. E le o se e kālesia te sawa i le ola i whaamavau. E le o le umi o longa lua e te tono le lotu e te sawa i tono te sawa i le ola i whaamavau. No. O lo whaamaoni i le atua. Ma lo matau ma lo whaatua i le atua. Ma le talia o Yesu. E te sawa i le ola i whaamavau. Amen. O lea. Tātou sao niuni. Sao niuni o tātou tangata walata le taimi. Bear your boat. The day is near. Fausia lo wa. Walata le taimi. O le tata upa asoa le nā i le ne fiafi. O se upa malosi le nā mo oe maa. E hao ngai e toe tātou mawhauwhau ai lona fina ngalo. Tātou mawhauwhau ai le tua. Ia matoi whaamalosi ai o tātou wola whaleanganga. Amen. Whaamalosi isi o uso. Whaamalosi lo ainga. Whaailoa tu ai le li Yesu ke viso. O tau na tātou o mai e puti puti mai o tātou ainga. Ma tātou wofo ina ato o tātou wola ia Yesu ke viso. Ma tātou tū mau ia Yesu ke viso. Se i o mai lona wala au. Ma lona si tianga mo i tātou. Amen. E le lei a le sau o si tianga. Pe tupu mai se mea ia te oe i le olanga nei. A nei i te tono le waa. Amen. Ole a ia, ole tātou whaamalosi le nā mo oe maa o le ne fiafi. Mua ia aweri inga ma le whaatai i le atua. Ia i lona upu le nei a fiafi. Whailea ma whaamalosi anga i o tātou wola whaaleanganga. A whai fo i ua. E eise mea o loo mawhatia i loo loto. E le ne fiafi. Amen. Tō tuli mai te talo i le atua. Te talo i le atua e fesoasoani mai ia te oe. Fesoasoani i lo wola whaaleanganga. Fesoasoani mai i lo savalinga ma le atua. Amen. O le ola au auna i le atua. Ia, e mo ia, i le whaingo fie. Amen. E le whaingo fie. E tele atu te fonga ma whao sosonga o le olanga. E o mai a i o tātou tangata i le aso ma le aso ma le aso. Amen. Ai a whai e te whaulo waa i le upo le atua. Amen. Whaulo tangata i le upo le atua i aso uma. Po le a le tele o whita ule o mai le olanga nei. O a whai ngata o le olanga. Amen. E te maua le file e mu. Aisea, ona o ua fio o e whaatanga ina le anganga pa i o Yesu ke viso. E a fio i te tono o lo tangata. Whaulo tangata i le upo le tua.
whaawanoa, lo waa e fio mai le nganga pa i o le tua, e nofo i tu tonu ia te oe, e whai ma pesoa soani ia te oe. Amen. Olea, vi ia le tua, whaamanuia le tua ia te oe le nea fiafi. Amen. Tari tonu ia ua, te le se au ngā le upo le tua ia te oe le nea fiafi, e ane ngata i lea mua. Amen. O le mea tau lia ia i e tātou. Ave o tātou tangata i le tua, tātou au auna i le tua ma le wha maoni, tātou on sai, i e tātou maua le on sai. O ame tutupu mai, i e tātou maua le on sai, whatua tua i le tua. Amen. Tātou whatua tua i le tua, e tātou te maua le ora e wha avavau. Pe a tātou wha malolosi i le tua. Amen. Mi ia le tua. Ea. Ke uso. Ia. Ia le tua, ia le tua. Se fai se talo mo ia, mo se uso. Se uso ia. Ia eri nei aso. Ia. Ia uso, ia eleise me fai ngata i le tua. Talitonu lo uanganga mo lo loto na e te malamalama. Sa ta feola whaatasi mai sa moa. Ta onga whaatasi. Ia sa tātou pūlenga whaatasi hoi i tonu so tātou e kalisia. O te talitonu e te malamalama. O le nea fiafi uso. Le ase me whaingata i le tua. Amen. I e talitonu i le tua. Na au whaiese talo mo o e uso. Au te li te talo e te mo o mia ona e talitonu. E te mo o mia ona e talitonu o le awha manuia le tua ia te oe e le nea fiafi. E ana i tau sanga. Le tua le mātou te mai le nea fiafi. Wala au atu i la ua fio. Tuina atu ia te oe se tasi o uso e pele ia te a. Sa maa fiola whaatasi mai, sa maa ngā lulu e fo whaatasi i lau e kalesia le li e po lo lotu. Sa ia au auna fo i mo lau fio. Ai ono le halua lunga o le olanga o masui le olanga. Ua whape nā ona māwa mamao a hile li e. Le li e tuina atu ia te oe e le nea fiafi i o au. O ani fuafuanga, o ani ni awala ti apolo o taumawhai e pai ei iona au i le uso. Le li e le anganga pa i o oe le atua. Lofa mai anga le lei, pe soa soani i a te ia. Tuli ese ti apolo mo na mai lei le li i e taumawhai e whaaleanga i a te ia. Ma whaase se i a te ia malona a inga tama. O le a lava le li i ni fuafuanga, o a ni mea o loo tutupu, o a ni mea o loo whaawhainga tā i lona mawhauwhau, le li i te talo atu i la ofio le nea fiafi. Pa pēnā ona e pa iane, pa ifo i le uso le li i. Pa manuia i a te ia ma le a inga i le nea fiafi. O a fo i whainga tā o le o langa. O whai ma pungi tia i a te ia e sila e loa ai la wapio te maa. Talo atu le anganga pa i o la wapio tuli loa ina lona loto i le nea fiafi. Ina ia whapena ona e a fio ma e whaamanuia i a te ia. Pui pui i a te ia ma le a inga. I awane i o ai a ao le ti a polo le li ie. I a te ia i le nea fiafi ma le a inga. Le ata maa whaamanuia i le uso ma le a inga ma le whanau. O anio na mana onga le li ie wa esi la fia. Lofa ma e anga le leifa te unu ma le manuia. So soani i a te ia le li ie le nea fiafi. Le li ie fo i lava le mi inga i a te oe. Tu maupe i a te oe nei se i o lava i le whawawau. Amen. Amen.
ke uso whamongia le tua ia te oi brother. Ia pe ono whai atu. Ia I know ke malamalama le ia ke oi le uso. Okay. Ke loa po i ngai, you know, ngai ia ki oe a le loko au ngai le kua. Amen. Ia, ai ia, pe ngao so soangi le kua ia ki oe uso. Manuia fo i le tua ia te oe brother. Ia, whaftai a uso. Manuia le tua. Amen. Ia. Te tonu ia o le tatou po kalama na nea fiafi ia. Ia, pe ono whai atu. Ia, o whai ngata o le oranga e o mai. Ia, o te tonu e le whai ngofie. Amen. I been struggle too. Ngo o fo i mafkianga ia ke a umolo ainga. Amen. Ai ia fo kake wha moe ai le kua. Amen. Ia awange i mang malo. Le fili ia ke oi. Amen. Ai ia wha pe ngā onga e wha lango le nganga pa i o le kua. Wha longo le leo. So se mea, so se leo a se ke whaalongo a kunga o mele leila sa ui lo mawhawha. That's the Holy Spirit of God. It's talking to you. Amen. A ke whaalongo a kunga o leo fo ingale nga o vesinga me sa wai. Nga o mea whaako i lalo ai sa ui lo mawhawha ke whaalongo koe. That's the devil. We built the devil with the name of Jesus. Or ki apolo nga. A fo inga or ki e fai keke fo i wai isi ke me sa wer ki apolo ya mai me le ia ke oi. Mai ke le o loa, e le o se me le. E ke i loa le upo e sau mai le nganga o le kua. Ke whaalongo inga. Amen. Whakaikai. Whakaikai ai. Whakaikai inga e whaalongo le leo le nganga pa i o le kua. Amen. Ia e paule me ia. Pe ono fai a te o fai a te e le i whai ngofie fo i la usawaringa. Amen. E le i whai ngofie fo i la usawaringa i a ke a umaro ko o lua. Sa kele fo i mea vesinga ngo o ai. Ia ainga ua o mao mai avelo mao la i le kua. Ia ua wakali le kua. Wakali le kua ua. Ua fo. Ua whai ngofie ua le koe se vesinga ma mea whapenga. Ia e whapkai le kua. O le kua ar kali. If you wanna do something good, if you wanna experience, tātou a inga whaitai tōrua. So, try to experience to give your family to God and have faith to God. Pa tūtua i le tua. E o mai apo po ngā whainka. E leo ka whai aku fo ila wha pewa le lei umama no. E fo e akai mi e a fo e make bevesi e fo ngare e se o mamangaku. A le meo ke whai aku. O whai ngare le lei o le tua. Ina ua wha maoni le tua maa. E mo ia ua e fo ngare e ke me make bevesi ai. Aere o pei o le kaimi sa iei mō mua. Le kaimi nganga wha o ngā solo ki a polo le oranga. Ia o oranga me besi. Ia o le moko i. Ia e whapkai le kua. E whaingali ua le koe o kele au mea o solve. We talk about it. Whatever is our differences, we talk about it and share it instead of argue with it. Because every time we argue, e le i u le lei. A le lei na o le atua. O le suinga nga o le atua. Ia te a umaro a inga. A whai fo i o nai te ui fo i na awala. You know, my advice, o le maua le loton sa. Ma o le kalia,
o lo sau e te ola e avero ola i le tua ma e wha maoni i le tua ma e talia Yesu ke wiso e wa aila i e ngalua e mai ale le anganga o le tua ia te oe mo lo ai ka kofo i kama sau e ave mo moro ka ngaka i le kua whai e kere o ola mo le tua wa tele o tātou tate loa Yesu tate loa le tua ai tātou le o ola mo le tua o mea langa e ese e ese lo wi lo Yesu e ese lo ola mo Yesu amen e whai la o e tama because that's what I did ya wai o le a pulea oi pe ngofa e pulea oi lo whai ngolo a ingo mo lo ola ai le tu ai lo share to lo testimony mo so sonia why le lo po me if it match le situation nga e mo mo situation nga o ye ai finga le God is good if you try it lo kana shawa pa te cha o te popole a one e new negative thinking foi pengo foi a ko ki a po ke kemia ki fa alongo i manga ko negative foi ngalo ki a polo nga wala ko kom foi fa selo mo fa i a wengi e a lui fai le mele share to a te o to le ne fiaf amen pe ono foi a tu no e pule al tanga tai fai no longa inga but e le tu ai le share lo moli mau a tonu le au nga i a te oe a tonu e au nga i sistanga tai e mai moa i lunga tātou pukara mai sistai ia le ia tātou wha tua i le tua ia ma tātou ora wha maoni i le tua amen o le ia o tātou pokalama lina i le ne fiafi ia e whatalofa atu ne fiafi ia le to fine fo i a fua tau ma oe i lunga o le tātou Facebook le ngate lea ia se uso ia e lau i lunga o le tātou Facebook le ngate lea tala semu wa manuia le tua i le ne fiafi ia oi malisi ia hauna ia manisi au tau lo mata mai lunga le YouTube ia le ne fiafi ia o te para se i umalita pokalama o vili atu la ia le ne fiafi o le ia manuia pe no fai atu ia ona o neiva yaso ia ona o le ne fiafi fai tatu pokalama o le stona i la le istatu pokalama le stona i ma le sa ona o nisi foi o fuanga o te fai malanga tuai ia i uta i le aso a tai au mole mole ia mantua mai au ia mo to lua i to talosanga ia o ma tu ai le tatou na fuanga nei i hewe ma fai malanga tu uta ia mo nei aso le aso a tai au ia o teriton ia i mantua foi tatou pokalama pa mali atu ia ono le ale o tatou pokalama ia tele nau mana o ia ono o nisi au fofuanga e te tau ai ona ma o e tu isi melei e fai isi melei amen ia o le ia o manuia tele le tu le ne fiafi tātou feiloa i le astofi le vai asfou pe o toi le ola ma le malosi amen ia o tātou polkalama le na i le ne fiafi ia o manuia tele lava le tua ia te o tau le ne fiafi o lea ia ele i whaumare tau pokalama ia manuia ne nei vai aso whai ungo nei vai aso ia ma le weekend ia whapena na whaatasi le tua mo tau ia sau le aso tofi le aso luma tātou whiloai ia i lunga o tātou pokalama ia o lea ia whamanuia tele le tua ne fiafi manuia nei whai ngā malolo le nei pō ia whai se miti lei te talo ai te le i tō whai le nei fiafi o lea ia o lau pokalama leo Jesus is the answer podcast ia mo o tō le nei fiafi
o le ia tātou wheloa i le wai asfou, i le astofi, ia pēo o tō leo la malmalosi. Ia o le avel nei taimi ia e whatowha tō le paso le tātou polkalama, ia le tō whine ia whina, ia whamanuia le tua ia te oe le nea fiafi, ia talo i le tua i maua pe oe le malosi o le tino, ia mo oe le tō whine, whaftai fo i lau no fo talo, ia awa fo le tātou polkalama, ia o le Jesus is the Answer podcast, ia solo o wha ia ina i tātou polkalama. O le ia, o le tātou polkalama na, whamanuia tele le atua, God bless, manuia fuanga o le nei, laso atai au ma le weekend, ia, le swafo Yesu, amene, tu whaso. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.